wala ka moya pako ya zankapo ya phetwa nyoka ke mansela re putsa ka mafata go di sa gimana ga iketa go ba hona porodi ka se thaudelwe mone mongwe a ikisa boswaneng ke yona ntho ba ngata ba rona bana ba nona ke sekola sa dikonyana bothata ba sa gimo o ka ba bua dithunya ba nyo fela dinyana tsa opola hae ba re go tsena temola mfanteng le thekude mmele bang gona matadile bona motho no iputsa ma dikhutsana fera sa tsebeletswa ka pelei o nyafile modimo o tima bogoi ba nnete a o abela ba tshwanyetswa satane bogoi ba go nkela go tsena tsena tsa hae o di sebetse hampe gobane di sutleile nka tsena motlhadishwang mme ya tsona ke e gapelela go madimabe ke batla modimo ena tlheletsotseng tse tšhileng mo hoteteng bepi ka lemana motho wa dikoro mpagane ga di kekeng tsa go thudi fela tsa ithwa ka dinnyetlana tsa ba tsamaya diperentsena melaleng ya ka go ya bantse ba ba se ba ntlotse lešanothaka tsa mphato go ka gapela se o tlola mmetšhe le ga lemana ga e dira molebeng ke a yesu go thudisekile nna dikwata e tlhea ke pati go kena maletse bokatsaneng nyatsinya ka senya motho empa nna ke kgathalele letho ngwana mosadi moa ke mofoki wa nkgata kapa o nkgate go wena o bona fela o tsena ko kgathalela ganyanyana ngwana motho e mongwe ka mo kgathalela kang ga e sena mme a šhire a bolawa ke pelo ka bokana mokgopo baka ena ka ne o tula ka ituka malakabe nkibe ka thola lekgale nkampa ka tšhwa ka bolawa nkampa ba isana na mosadi ena wa ka mme mmantsa ke kgalala ngwananyana wa ka taung ke tla go kana go sele mantsibua ke na ke dintša ke setele ga kwa mogago ke mameletsang tsothwe baby o monate motho wa tlogompagane my love baby o monate ke ne ke enjoy ke ja life kgathe le yona e tsadile ke ne ke ikgitla ke ikgitlopa ke gogagoga sempagane ebile ke nyaka le ka leleme ke teng tla bua lebeleme fela ga e le phatlha motho wa dikogompagane ke rata jalo ka ntša ya leoto le leng empa ke rata gola ya le oseng molamo bogolo o entse ba entsa go tetela ga bosibuela fatshe ke masona ke keakela go tela ntomo banna ba tora basadi ga ba qeta ba madipathatoteng ga e le ka bofebetebo ke man of the match ya le mana dinghulela dinnyela ke ipiletsa mmuso wa tulong ke batlane re tswale re ntshaneng kane gomanka diontho tsena tseba ganta ke tšhakela ene ga dire setho a bono senkgang o nkile mabaki a boramfanteng ke a bona a sa ipeleletse go go tla sebedisa bona batho gampe o go ata bopurukola ka go mabitleng ga e lante magotanyana ting a ikopantseng le batho ba terene kao fela ene le batšhana ba gone batho ba sagi le bona go kgaitsiri tsa gona go tlamedile re tshola ka ga matswa ge dipidikitse mologeng ntlhagelena tsona le malapele tsa tegefala ge ka ke ga sefapo tsa ge tlela tsa itukolola ka mogago tsa bona bofuedu ka bitsama dipudi a bobete ya itshutolola bothong e le obane e imetse ya boatisa bogolwana bana wa thoteng ge maketsa ka ntse e phefa o etsena pudi a bobete ga e le mogadi yona ga mogadi ena ko ukule bolamo ga a sa kena go ba le di a go gata molamo ke maatisa molamo o media paterene e ka ge le mohukagisitse a sa tle mogago o imotse mpeng wa tloa ka ga bogena mantswaki